Di mana nyari warung sayur di mana sih? Lah, ini warung sayur. Ini warung siapa, Bang? Ini, Bang? Bang Masani, Bang. Bang Masani. Ya. Yang di Gang Sebun ini rumah mana? Lengkap amat ini rumah-rumahnya. Ada pisang banyak, Bang. Ada pisang mana? Ada apa namanya, nanas ini. Nanas tajam-tajam, Bang. Kulitnya rumah-rumahnya. Ya, kulit. Tajam-tajam ya. Lah ilah loh, gue mah heran banget dah. Ternyata ada warung sayur. Ini udah berapa lama dia, Bang, di mari dagangnya ini dia? 5 tahun. 5 tahun. Lah, gue baru lihat sekarang ini rame juga mana dagangan lu, Mas Ani. Gala ada pisang, gala ada apa namanya, komplit banget, murah-murah pastinya di mari ya. Murah-murah. Iya, Roman mau ngujak. Buang, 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 dong. Ah, ada itu. Dong, ada, ada. Buat ujakan siang enak kali ya. Iya, bener ya. Ya ilah lo, gue mau baru tahu pisan nih ada warung di mari. Besok kalau tetangga gue suruh belanja di mari aja kali ya. Ya, Bang, ya. Ya, ya ilah, pengen buat masuk. Pade, dua ya, Pade. Ini dia sosmed Dua. Teman-teman. Ini. Iya, pokoknya yang penting lancar aja dulu Mas Andi dagang ya. Iya, yang penting mah asik aja dah. Ah, au, pak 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 pak.